Carl, mama. Carl. Ayun, yun. Aray ko. Hindi nyo nakakulit yan. Oh. Mama, Carl. Mama. Ay, tumingin. Ang kulit oh. Uy, mama. Mama. Ako lang nabibidyohan lang. Mama. Ay, kung nangangagat to. Alang. Mama sabi. Mama eh. Mama. Hello, mama. Ah! Mama. Sabi mo, mama. Mama. Mama, sabi mo, mama. Oy. Oy. Yan, okay. Mama. Ayun, mama. Mama. Tayo. Mama. Mama. Ano sabihin mo kay mama? Ano sabihin mo? Kinukuha oh. Oh, kinukuha oh. Mama. Mama. Mama, dungis ko na mama. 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 Ano ang New Year's resolution mo? Mama. Mama. Hala, hinarang na mama. Hala, kinuha na mama. Mama. Pero mama. Mama. Hello mama. Mama. Gusto kong gawin mo Mama. yan para magkausap. Nalalakad na yun mama. Lola, kailangan ko siya lang. Lakad ikaw. Iba na yung bahay. Dito na yung TV. Mukhang hindi naman po siya nakakahalata. Madali. Gusto ko na sabihin siya. Kahit gusto ko na, ipaglalaki ko pag-ibig sa kanya. Kasi ayaw sa gusto ko. Pawis na pawis yan oh. Nakalaro. Bye. Bye na.